I'll never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Assalamualaikum, jumpa kembali di channel saya. Jangan lupa di subscribe dulu. Di video kali ini saya mau ngeripin helm ini ya. Jadi ini tuh helm bawaan motor fiction. Untuk kondisinya bisa dilihat pada video. Sepertinya helm ini sudah pernah diripin dengan motif crystal effect, tapi kayaknya belum jadi. Jadi helm ini akan kita perbaiki untuk repaintnya. Rencananya untuk motifnya kita buat motif abu-abu epoxy dengan kombinasi lembayung ungu. Sama nanti kita kasih motif tulisan array ya, dan juga gambar oriental Jepang yaitu ikan sama naga nanti. Langsung saja di tahap yang pertama ini kita dasari dengan primer gray atau cat epoxy. Sebelum kita semprot dengan cat primer gray atau epoxy, pastikan medianya itu, kalau medianya pernah di clear ya dihilangkan cat clearnya dulu. Tapi kalau untuk media ini medianya itu belum pernah di clear, tapi medianya itu kurang rata ya, jadi kita amplas halus sampai permukaannya rata, baru setelah itu kita epoxy. Oh ya, untuk warna utamanya nanti ya pakai warna epoxy ini ya. Jadi warna epoxy ini sekaligus sebagai warna inti atau warna utama. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the... Setelah cat epoxy kering, lanjut ke tahap yang kedua, kita semprotkan warna lembayung ungu atau lembayung violet. Jadi untuk warna lembayung ini bukan warna utama, warna ini hanya untuk pemanis ya. Ketika disemprotkan warna lembayung nanti akan kelihatan semu ungu. Jadi warna abu-abu epoksinya kalau kena sinar matahari jadi warnanya itu ada warna kilauan warna ungu, atau saya nyebutnya itu warna semu-semu ungu kalau kena sinar matahari. Kalau ingin tahu yang saya maksud warna abu-abu, nanti ada lembayung ungunya atau semu-semu ungu seperti gimana, bisa dilihat aja di akhir video. Lanjut di tahap yang ketiga, jadi ini kita pakai kertas water slide decal dengan motif gambar ya, ada motif gambar array dan nanti juga ada gambar motif oriental Jepang, yaitu gambar ikan dan gambar naga. Untuk penggunaan kertas decal, gambarnya ini harus kita semprot dulu dengan cat clear. Jadi kita semprotkan sebanyak 2 kali lapisan semprot, setelah itu tinggal kita tunggu kering kurang lebih 30 menitan ya. Untuk pengeringannya jangan sampai kena sinar matahari. Pengeringannya itu sebaiknya di dalam ruangan yang tertutup dan tidak terkena sinar matahari. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it, being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you are behind. Setelah kertas decalnya kering, lebih tepatnya kering sentuh ya, jadi kita gunting kertas decalnya sesuai dengan pola gambar yang mau kita tempel. Dan langkah berikutnya kita basahi untuk media atau helmnya dengan air dan sabun supaya licin.
Setelah itu, gambar atau kertas decalnya ini kita celup ke air kurang lebih 1 menit, langsung kita angkat kembali dan kita tempel ke media atau helm secara terbalik. Berikutnya tinggal kita geser kertasnya, kita lepaskan, dan kita tata untuk letak gambarnya sudah pas atau belum. Jadi gunanya kita basahi air dan sabun, yaitu untuk memudahkan kita dalam menata gambarnya itu ya. Kalau belum pas kan mudah untuk digeser. Dan setelah itu kita gosok-gosok ya untuk gambarnya dengan menggunakan bagian kertas decal yang licin, supaya gelembung air atau gelembung udara yang berada di bawah gambarnya itu keluar dan gambarnya itu bisa rata. Atau jika belum jelas, bisa dilihat di video-video saya yang lain yang lebih lengkap dalam membahas kertas water slide decal. Atau kalau pengen langsung tanya, ya tulis saja di kolom komentar di video ini. So remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. Setelah semua gambar motif dari kertas decal terpasang, kita keringkan di dalam ruangan ya. Jangan sampai terkena sinar matahari secara langsung. Tunggu kurang lebih 3 jam sampai dengan 5 jam atau lebih, mungkin sehari malah lebih bagus. Dan seperti ini ya hasilnya setelah motif gambar decalnya itu kering. Lanjut ke proses akhir atau proses finishing. Kita semprot dengan cat clear gloss atau cat clear glossy. Catatan untuk penyemprotan cat clear glossy, ini saya pakai 2 kali lapisan penyemprotan. Di lapisan yang pertama, saya semprotkan secara tipis merata ke semua bagian. Kemudian tunggu kering di dalam ruangan kurang lebih 1 jam sampai dengan 2 jam. Baru naik ke lapisan yang kedua. Kita lebih pertebal lagi untuk penyemprotan catnya sampai permukaan helmnya terlihat mengkilat seperti di video. Setelah itu tunggu kering lagi kurang lebih 1 jam sampai dengan 2 jam. Atau mungkin sehari atau 2 hari untuk pengeringannya itu malah lebih bagus. Dan seperti ini ya untuk hasil dari pengecatan helm bawaan motor Vixen dengan warna abu-abu epoksi dikombinasikan dengan warna lembayung violet atau ungu untuk motif gambarnya pakai kertas water decal. Oke, sampai jumpa kembali di video-video saya berikutnya. Jika ada pertanyaan, tulis saja di kolom komentar. Jangan lupa jempol dan subscribe-nya. I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.